Eyang kwlai sasinai. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare. Chini bubagra Bir Bikram Manikyani je tini thwimani sal, o thwimani salo chwng tini chini bubagrani je simalwng botolo phai chwng bini simalwngo phai chwng bole bono khulumlaikha, bono surilaikha. Chini bubagra wngkha chini borom, chini dophani mukumu, bebak chini sinimung. Chini bubagra chwng tini bini thwimani salo muitu khlai bini simalwngo phai chwng bole bono khulumkha jahate bini ashirbad bai chini dopharok hamjathung, kwmajak huijak kothoma tongma bebak tikhlaijak bubagrani bisingtwi chini dopha sinijakthung, bubagrani hamari bai chini Tiprasani dopha hamkrai phaithung hinwi chwng bini simalwngo suri. Oro to bisi brum chwng, bisi brum brum nukha, mane kuno poriborton wngya. Omo hai poriborton khaiya ba haste haphang khaiya ba ADC haphang rok phano khainani omo hai porikolpona tei tong. Chwng ADC to chwng already chwng chini bubagrani je statue no mangthongno chwng kwrwng kwrwng thai chwng swnamwi chwng muituni thong swnamwi chwng swnamwi tongo, tabuk continue khlai tongo. Phiya ba o je area o mo jehetu mayor ni under kwlai ba o jaga o mayor phaikhe bo bai kok salaikha, bono chwng saka je omo to chini kaisa sinimung, obo kaisa chini borom, o simalwngno dakti dakti no clean khlaiwi jahate naithok khlai swnamjakna wngthung hinwi bono saka, bo saka already sanction wngjak, obo dakti dakti no swnamjak hinwi bo kok rwkha. Phiya ba chini obo chini belai borom rijaknai chini o thai, chini bubagrani simalwng kusung kusung je chini bubagrani borom, obono chwng dakti dakti no khlaina wngthung hinwi mayor no bo chwng saka. Bo khe tamo kok? Bo saka already sanction wngjak, bwskang dakti no khlainai hinwi bo saka. One second. He, abo nangkukmang manwi chini dophani bagwi. Tamo hwnba omo twi hai chini je o Tripura no chwng je tamo oro bwchai kok sai tongmani jaga. Borok khe raja rok, borok khe chini a raja ni bisingo chini paithak je raja hwnwi chwng Manikya Bahadur. Bo tamsani abo Tripura ni jotoni se raja ni bising jotoni se bono hwn chwng bono architecture bubagra bo hwnwi chwng. Bono bo shilpokar, rupokar. Tripura ni bagwi onek kisu bo, chini Tripura hani bagwi onek kisu khlai tongo. Emonki abo laga salang abo Tiprasa rok norok nok ganti nok kinani kinani jaga rok bo norok mwktwi kaisa lai di. Abo samani karon no kata ba. A manwi rok singkai khe chwng bagan thang nai. Abdi hai kok salang de bubagra tini bini o simalwng o chwng bini mang bo chwng thwi khoro. Hai chwng oro tini bono suri laio, palon khlai khaina dorkar. Tai kaisa kok sana muchungo, tangwi khaina dorkar hwnba chini bororok, o hani bwsarok, chini bubagrani bwsarok, jati gosti rok, borok tamo wngkha lachimai chingcha kok obo. Kichu din age chini Biswakobi Rabindranath Thakurni jonmodin thangkha 25 Boisago. Ekta school o ani program tongmani agar thangkha, thangwi nugwi khe borok sudu Rabindranath Thakurni simi borok kobita hai khe salai, bini sombonde, bini je jiboni kahini rok salai kha. Kintu ang abono proshno khaikha master rokno, satro rokno khailiya je Rabindranath Thakurni sombonde borok sai mankhe chini dophani borok bwsarok, borok chini, je chini Ha bubagra rokni somani borok tam sai mansi. Maya, tangwi chwng aboni khaina rok nangba, bono bo chwng muitu khaina nangnai. Je chini bubagra, ha bubagra je paithak raja, Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bo buphuru raja khe, buphuru thwikha, tamo khailangkha bo, saboni bisini bagwi tamo khaikha. Aborok norok saida man, manya. Tamo bo wngkha. O tei aboni bagwino, obo tei hai samung no khai chwng, chini dophano, chini thinangni cherokno chwng kwrwng tongna nangnai. Itihas no chwng narwkna nangnai. Itihas se chini jotoni se asol. Obono chwng phwrwng tongnai. Aboni bagwino tini oro je bini simalwngo phaiwi chwng obtike khum bok laikha, shraddha laikha, mal wngkha laikha. Karon hwnba obtike khayasa porjonto chwng, nwng ang to nono sana nai tei kisa. O yasi o chwng pasta yasi soman nukya na. Kintu bo buphuru soman wngnai. Chwng jokhon noto wngo, chwng jokhon bokhorok nuaio, aphuru chwng soman wngmannai. Karon chwng dophao bo kebo kotor wngkha, lekha pora khai bo ang kotor hai bo mili leng tong laikha. Jokhon bo milina nangnai, noto wngphuru, o yasi no haikhe jokhon man aphuru khe soman wngthok nai. Haikhe soman wngthok do. Chini dophao bo chwng jotono soman wng phaijana. Ese chwng chini dophani khorokno chwng narwk maliya tei. Narwkna nangnai, khaina nangnai. Aboni bagwi chwng tini oro phai khum rwi chwng bono khulumung jano. Acha, sir, ta kaisa, jehetu achaimani salo khe kwbangma thaiwi palnai. Thwimani din khe para para rok omo hai ba kisa misa phano palainani omo hai no nangjak, omo hai wansuk. Khaima khai to kaham abo, karon jani jani ko ekta sriti tong thangmole. Hukumu mukumu chwng thaiya diba. O mukumu no chwng narwkna nangnai, cherokno chwng phwrwng tong nangnai. Sudu cherai simi ya. Tabuk chini maximum borok chini okra rok laga se sai saiya. Chini bubagra sabo tam khailangkha bo abo sai saiya. Omo khe chwng obtwi onusthan khai, obtwi panda rok khai chwng khai kwlangna nangnai, chwng piherwi rwna nangnai. Abo daitto nongni media ni madhyamo daitto tongna nangnai. Chini joto daitto nangnai, joto mili chwng khaina nangnai. Abo no chini obtwi. Hambai sir. Ei, tabuk se. Chini omo permanent khum. Chini omo permanent. Khungkai kwlangjak ulo saki tongo. Chwng saki tongo. Chwng puila kaimani. Chini omo onek naithok khum. Naithok khum omo. Bagan bila. Hakhe ang khusi wngnai, o hano nugwi thangkhe thwi phano ang santi wngnai. Karon tabuk chwrairok tamo tongnai ba, tabuk chwng se bwswk kosto khe tongnai di nwng, chinta khlai di. Ha? Jekheno phano dagajak, jekheno phano choba khlaijak. Chini tongthok borok thangkha ba, chathok borok thangkha, chini borok tongse buisi tak phano chuwak nwngwi mwsalai tongkha, tongthaklai tongkha. Bo drugs chalaio, hai wnglaio, lekha pora no torjak liya gwja chini borok rok. Lekha pora agini simi torjak phaima khlai, hai wngla khamu. Chuwak no se torjak sibo agini simi. Joto khe poito luk samlong maya sak borok kunu somoi no thangya. Buini khoksa kwlaibo naisikya, buini khoknwi kwlaibo naisikya khe tongkha se cha sinai hai khe chai maliya chini borok. Tebo, tebo komor sinai chini. Komor nai, komor nai aste aste komor ni tongle ko. Tabo raja ni masa basa phai. Sak nanglaiya. Ang nugui nai kabo. Tamo hani bwsano chini borok se bwswk sitra sitra kok rok salai. Nugui kabo, tam buisiya chini borok rok hinwi. O sama soron song rok, wngko soron jotono thangbaikha. Bebakno. Wngya. Rwjak hangkhe haikhe rwkhano paikha. Dili nungwi tlangkhe boksa rwkheno paikha. Hwnkhe tamsa se hayung bai hinta. Tabuk Tiprasa rokni phiyokna bagwi. Bisi do. Nang bokhorok nanglai tonglaikha. Chwng tini o jaga o je phaimani reason khe obono, chini bubagra je tini thwimani sal, chini bubagra Bir Bikram thwimani sal. O thwimani salo chwng bono belai kheno muitu khlai tei belai kheno borom rwthai. Je raja chini bagwi aswk naithok hano twi duli kwlangkha, kwbangma mukumu hukumu kwlangkha, chini dophano sinimung kotor khe swnam kwlangkha. O chini bubagrano aboni bagwi tini o thwimani salo chwng bono khulumbo, bono suribo, bini hamari bai chini joto Tiprasani bwkhao omono achaithung jahate Tiprasa chini boromno sini narwk, swnamwi eba obo narwknai protect khlainani, chini o hano protect khlainani, chini mukumu hukumuno chwng tikhlai tubunani, chini bubagrani hamari bai chini joto Tiprasani nukhungno hamkrai khlai hwnwi chwng tini oro phai chwng khulumwi bono suri. Sir, obo kaisa hukumu mukumuni thai hinwi hinjago Tripura hasteo. Kintu Tiprasarokni hukumu mukumuni thai je obo khai chwng je oro nuk phaikha, belai kheno bolong seleng maisisa manwi khwnwi rok gana gini o premises o tongjak. Lukurokni khao bobotwi kahai uansuknani kwlai, sir, nini thani o, nini khao tamo uansukna? Chwng obono tini o jehetu obo mayor ni under kwlai, chwng mayor bai kok saka. Jate oro aswk mwnam swnam clean khe chwng tongmano, bono chwng saka, chwng o chini Tipra somaj chini Narayan bo tongo, chini okra tongo, chini Khotri somaj ni okra bo tongo, chwng oro chini mayor no bo chwng salaikha, jahate omo dakti dakti no obono naithok khe swnamwi jahate chini bubagrani simalwngno borom rwjakna wngthung hinwi bo kok rwkha, bo khlainai hinwi immediately already sanction wngjak, bwswkno dakti samung chana hinwi bo kok rwkha. Tripura haste ni government ni bwkhago obo kaisa norokni municipal ni bwkhago kaisa koimung narwkha. TTAADC ni haphangni bwkhago norok bumutwi kahai chaithokmung tongnai, tai norok tamo samung bwtang naharnai? Naidi, chwng TTAADC haphangni bwkhaktwi chwng chini bubagrani mangthongno norokbo nugwi mankha na, je ADC o chwng chini bubagra Bir Bikram ni stage kotorma swnamkha, kwbangma thaio chini Maharani Kanchan Prabha Devi ni stage wngthung, kwbangma thaio chwng tabuk chini bubagrani je mangthongno chwng swnamwi tongo, tei hwnkhe o je mangthongno chwng swnammani bisingtwi chini Tiprasarokno chwng muitu khiklwi tubunani sinimung bormani, tei omoni bagwi bo chwngbo demand khai tongo bwskango, chwng omoni bagwi uansugwi tongo bwskango tamo khlainai, abo chwng TTAADC haphang chwng chaitogwi tongo. Puilano media person chwngno hamjakmung tei hambai ma yapharo. Tini oro phung jorao no, phungno hwnai obo belai khe kha kaham. Tini oro phai khub jak jomno nukphaikha, tangkhe chwng tini puilaya. Chwng tini bai chwng oro 3 bosor hai o jagao o Simulangno agi kwlaijak tongmani. Buini desh rogo nukmani, desh ni samung tangnai rok, kotor kotor desh ni bagwi je tang tongnai rok, chini rok khe raja hinwi bumung je pharjak se, bini Simulangno chwng bolong nuk tongmani. Aboni bagwi 3 bosor swkangno o tukta nanai rok, chini raja no hamjaknai rok, desh no hamjaknai rok, borok phai o Simulang bo kaisa raja ni thwimani, mane bono sokmani jaga, jotono no naijaknai jaga hai khe tongnani bagwi, abo hai khe chongwi no chwngno 3 bosor swkangni hoiteno chwng tini bai tin bar o jaga phaikha. Abono tini o tei phai nuk phaikha, prothomo je nukmani, aboni tulnai twrwk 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 khai borokni jak jom nukte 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 tini phai nuk phaimani o jaga tini teibo jak nukha. Agi rogo chwng minister rokno ring sini ringbo phaijakya wng tongmani ba phaiya wng tongo. Chini neta kotor kotor rokno chwng nukya tongmani. Tini kintu oro phaiwi chwng neta rokno bo nukha, tei minister rokno, rajyoni minister rokno bo chwng oro tini nukphaikha. Oboni bagwi tei cherai khonai chini pori tongnai sikla sikili tei okra chakra jotono nukphaima bagwi ani bwkha bo aswk khe srangjakha. Karon o laibuma hwnkha khe chini oroni rajani kaisa laibuma ba o thai je o jaga rajano Simulang hinwi sinijakmani jaga ba agini thakya tabuk tei kisa borok jehetu socheton wng phaikha teibo kaham khaiwi khaikha hwnkha khe bobisot projonmorok obono sininani jaga wngwi naijaknai jaga wngthu hwnwi ang kha chwngo. Haikhe tabuk o jagao chwng phai nuk phaimani to belai kheno tamo hwnai neglect se khaijak kahai, sak nangjak kahai nuk phaikha kwbangma o jagao statue thak aborok tong tongo. Hingke to phano oborok kwkak mwkago kwlaijak. Tabuk haste haphangno tamo kok kwcharna hinwi muchungo? Ang haste haphangno obono kwcharna muchungo. Jehetu chwng kwchamno borokni thani yapharwi rwnani hwnkha khe kwmai thangjakno narwknani oboni bagwi je uddukta nai tongmani jagao rajya sorkar ba tei chini tabuk ADC haphang je tong tongmani. borok bo phaiwi o jaga agogwi phaikha hwnkha khe chini rajani mukumu no teibo naithok khaiwi ulo projonmo rokno yapharwi kwlangnani bagwi tini oro phai nuk phaimani thikno Simlang, Simlang hai chini tonjagwi tongmani, karon Simlango borok kirijakma hai, kintu rajani Simlang hwnkha khe kunu kirinani kok ya, naijaknai jaga se hinwi kha chongna nangmani. O jaga phai nuk phaima khe bolong tei bini o tabuk kwthwini je dalano kisa rimani jaga rogo jotono kwkang mwkang nugo, belai kheno kha kamo. Abo rajyo sorkar ba ADC hapang obono jodi sorkar khaimaya abo kunu kok kwrwi. Aboni bagwi sorkar phaiwi agogwi phaiwi mono teibo jehetu jonosadharon rok lukurok se phaiwi oro phaiwi uddokta nai tongphaio hwnkhe sorkar o jaga kajei oro phaiwi uddokta nanani bagwi belai kheno dorkar nango hwnwi ani bektigoto kok wngwi uansugo. Sir ni sinimung? Ani sinimung Chandra Kumar Debbarma. Kami? Kami Kisong hwnwi ma sachinai, chwng Kisongni borok. Hwnkhe o jaga tin bar norok tabuk round choli tongo na? Hwnkhe, okay, belai belai kheno hambai.